Azalete. Agbenyega. Azalete. Jobiɛlli. Agbenyega. Jobiɛlli. Oh, n po namdi o bɔha o. Maa bi nya. Kan gari nyama n dala jɔti gban kɔŋa taabu. Kan gari kpe naa be baa ŋɔ ni, kan gari naa be kɔna baa. N ti yɛn ŋmaligi na naa be eh, Lovers Club. Maa mi ni nya deported soja maa, n di bi ʒiindi baa yinga polo. Ma ninvuɣ yɔli ŋuna, a ni ʒiindi luɣ yinga polo sani ni baa. Ma so daa bɔhi ma yaa, ni wula ka n niŋ hali ti miya. Ma ai, a gba nyɛ ga. Ma mini o yuya pam. Eh, n doo ti chɛli fila ka ʒiya maha. Eh, din ku beni nyɛla n bi bɔri ni ti niŋ yɛtɔɣa gbaliŋ pam. N bɔrimi ni n deei m mini a ti niŋ fom bilim shɛli. M ba n-ku muɣisi ma hali, m muɣisi ma, m muɣisi ma hali nti tabili dikpuni. Ni ka ŋuni lan dɔɣi bee wula? Ai, yɛla maa garila man gba. Ka n ʒini ʒini ti teei soli maa kaman nyɛ ŋuna nyɛ n ni na mini kpe sooja ka yina ŋɔ maa yaa. N zaŋ a ka ti chaŋ. Ti ni tooi vari so ka n nya m maŋa. Ti ku yɛn chaŋmi yaa ka n ti yɛl o, Ye sooja n-nyɛ a. Ka a ku vari so pam ni o miri a ni o yihim o nini ka chaŋ. Ni ka pala a naan zaŋ o chaŋ ka ti kpar o. A gba lala bɔ? A ku yɛr o mi ni o bi yihi o nini ka chaŋ a naan zaŋ o chaŋ ka ti kpar o. Daa a lee bɔri ni n kuli nti yɛl a n sooja nɛma nim bee? A nya m ba ŋuni yaa, John nyu hal a bi ye sooja nɛma gba ka ku zaŋ a a a a kpalaŋ kpalaŋ ŋmaa konko chaŋ a yɛn gbaagi o mi ma ma silimiinsili ka a yɛn A gbanyɛ ga. A zaɣali A gbanyɛ ga. Di zuɣu ni bɔri shɛm yaa eh, o ni be shɛm maa yaa o ku chihiri ka o wum poliŋga yuli bee sooja yuli o zɔri ba pam di zuɣu ti ku chaŋ nyin di yɛli Dagbanli kuli niŋmi ka nyin bi wumdi Dagbanli domi o bi wumdi kamina ka n kuwa ka ti miri so lala eh ka dibu yina ka ti zaa di Ŋun bi yaɣisiri ka o nya gba ka o gbuni kpibu, ka o kpe nti vaai kpaangala na ti ti a. A gba nyɛ ga. N doo ka daa zaŋ o kɔŋko chɛhibu m-bɔŋɔ. Ai, ma ka mi a ni chaŋ luɣ shɛŋa ti bɔhi bɔhi n-yɛli ma n chɛhi din gari ŋɔ. Ma mi a yi gbe doo ŋuna, a yi gbe doo ŋuna, a yi yiɣisi ka bɛ kpaai ŋɔ maa ŋɔ, a kpɛgbenim ni je suli. Wula a ti niŋ kum ba yɔɣɔ ka chɛ pam ŋɔ maa zaa zaŋdi fiim. Pumpɔŋɔ yaa, a lee bɔri ni ti ni chaŋ m-bu o bee n-ku varisi o bee n-ku N waya varisibu n-yɛn nyɛ li domin a bu o yaa di saha yɛltɔɣ biɛɣu zaa ka n niŋ ŋɔ maa. Amaa ti kuli varisi o. O ni nyɛ Dagbaŋ doo maa o bi wumdi mi amaa a kuli varisi o lala a ni nya ka o niŋgbuna labita maai. Di zuɣu di chɛ ka ti di saha ti ku chaŋ ti baŋ m-mali di shili bee a na bi naai. Chabi zaŋ dibaayi pahi maa ka chɛ ŋɔ maa. Ti chɛ ma ti pahi soli ni ka ti bahi nyu dee. Tɔ di ŋɔ cha cha naa ŋɔ maa. O n bo a pam naa ŋɔ n bo a pam. Amaa labira ta a yi bɛ ni ŋuna yi dam maa ŋuna yi ku niŋ. Zaŋ ŋɔ maa zuɣu ka n bɔri a yɛlli maa. Dam yɛltɔɣa liɣiri mi ka di dam ku nyu. Ti paai ka n shihi a ba maa yi shihi o yim o n ye din beni na. A gba nyɛ gaa. Zaa lɛtɛ. To ti chɛma gari ti so ŋɔra. Soldier, soldier. This is a fucking man. This is a fucking man. You know this boy. Naa mi maa, laa ka o bɔha maa, a ni tima daŋ la zuɣu ka n zaŋ o na maa. So you, you useless old man, you don dey this house dey jogodo yourself say you be landlord. God punish your generation. They say make I N Naawuni ni bɔha, a wumya boo? Naa m-be yili ŋɔ ka di ku nyɛ ʒiɛri ka a piɛbiri maa. Nyama n tima daŋ shɛm. Talk am, talk am. Eh, Papa Soja, he, he put me in, in the in, in corner and, and, and shook my, yes, and cool my body. This man. This, this, Ah, abomination. They say make I bring you for castle. No zaŋ Useless old man like you. N zaŋ zaŋ maa yɛn na bi zɔrila shɛli. Soja bala. If you do inte ku do in, in, in fucking. They say make I bring you for castle. Na mali shili ka shɛli kpɛm ti yɛga azaba ka ti chaŋ. Police station kpɛm ti yɛga azaba ka ti chaŋ. Adam ka zaŋ soja. Ni bi chaɣa bi kpara shɛli kɛ nyɛma You dey craze. a a a yɛba a sani bihi ni mani ni niŋ a laa. An daa zaŋ n bɔɣu maa zaŋ so dikpuni maa ka ka ŋmɛli kabili maa. Dabi, it's not cool. It's a cool. Ʒiri. You dey craze. Shut up. You dey craze. Oh. See that your useless cap say wey wey you dey this house dey jogodo every day. Talk am say make you no dey jogodo for this house. Na gbunkpili a gbunkpilli ku ŋmaa ka bini laa ka o yɛri maa. Or you dey craze. Oh, oh, is a crazy. You dey craze? This is a oil bicycle. Nyama, o cheche ŋɔ. O ni dali hali zuɣu ʒini deli lampo. It's no lampo. No lampo. No kef, no ben. An yɛri ba shɛm a mini a ba What? Hey, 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 you dey craze before? Make we go. They say make Thank I you. bring you for Thank you. castle. Oh, force now. Papa Soja. Now take force. Okay, mama. I swear oh. You know be Papa Soja, Force Mama am, Papa Soja. Soja, force am. Oh, Papa Soja. Appa, it's, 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 So you no go go. What is it? What You is say you it? no go go. What is it? Yes. You go go. What is it? Yes. You no go go. It's me. Then if you no go go, you forgive me money for my transportation. Otherwise, the thing I go do you here for back back. Na ba na ku chaŋ ŋuna an dila liɣiri ka naan yimihini la ko yɛra ma o mi ka ko n tulo e sapua Ah, then I go carry am. Adekwe, oh, soldier, I dey come. Adekwe, ma Come here. Ay, a diɛmda an nyɛ yɛlo Come here. a diɛmda ala I go nyɛ carry you. I go carry you. Now, so your money to I go carry you. TJ, go, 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 go and go and forward. Go forward. I go carry you go. No, go forward. I go carry you go. I go carry you go. Okay, Papa Soldier. You say what? He say ah. He say ah. I go carry him go. He say. He You say. Say, ya me you no to normal. You say To what? abu ma ma an nyɛ yɛlo. I go carry you go. I be the grace for this house. Massa. Short man like you, they mess up. He say in he say Lord. So you take am. You want me lana gbe shangula. Where did the money? Bring the money. Short man like you, why you go be wicked like that? You think say Tamale be your own? In own son, you are in own son. You are own son. And you are not people teacher. Or you dey craze? You dey craze? Kia. Or are you a Do fast make I go. Why you dey craze? Do fast. No, what you wetin I go take this money to? You dey The craze. plenty is a plenty in the Oh, soldier, Uzama, Uzama. I go carry you go. Ite kpalanwone. Ite kpalanwone. Ite kpalanwone. I go carry you. Soldier, soldier. Take am I say I go carry you go. You dey Wai wai craze. zama. Now you need to. Yehin din kpali maana, yehin din kpali maana. Yehin din kpali maana. Yehin din kpali maana. An ti ko n yirigiri a noli ka lɛm ŋɔ maa a di ti chaɣa ti pun daŋ tɔɣisi dina No, ti no, paagi no. na. What? Wetin I go do plus this? German. I no go collect. It's a I go it's carry you go. a it's a one. It's a one in Sororo. I go carry you It's a go. Oh, one. soldier, I Jim, no the go carry woman. police. You no be soldier. No I go cap, carry no you bend. Take it, take it. Kia. go. Do fast. You dey craze. Old man like you. Stand If well. you do it, Yeah, yeah, boy like you. Yes, good. He said. Do fast make I go. Put You go born pikin, you no wan care Yeah. for am. Before you see, go dey Konkoba market or Kumasi Akotia like dey mess up. Kaya you every day. Wetin dey worry you? See you. See him face. You know, Normal, man. you dey craze. God punish your generation. You no go prosper. Give me the jot in Yeah, yeah, into man snake. like you. And he said, know that I am a smoking and smoke. Don't mind that your father be useless man. Be bonto you dey smoke wey dey do that thing. Don't mind. You are saying useless into a father. Mba sango yɛlo je o fibileni. Next time, make I hear that stupid. Sokam zaa wal mo je o Soldier, soldier. nyɛŋa. Oh, O If bɔrila your o money, pa o don't pa nyɛ problem. o pa o pa nyɛ o pa. No, don't you put Tini a o sol ko zaŋ o bin Don't you? paana. Akura yo ne mo pulu ba wiye ba zo. Na wo kwa ma. Don't you? Akurkuri. Ma no shege nya. Adam La solo je wo ma. Lor ni mi ye sol ni. Yiku yiku di lor ma. Adam puya. Domin yɛrɛ kari ne. Akurkuri. You say what? Adam puya koya You no for go, you for go, you for go. Say what? You for go. You go Adam go. puya. Oh. Akurkuri. Na zu mi ya. Adam puya. Akurkuri. Carry the basket go go. Na zu mi ya je ni I go la. carry you go. It's a carry to go. Adam puya koya no zalti. Agbenyega. Agbenyega. Chika so targe. Shashi. Wɔɣiri ku baŋ n ti niŋ maa gbambila n yɛn taaya. Ai Ni ma di ti dib taaya niŋ maa. di girigiri maa ma di luni. Ai di kara di do ti yiŋ sambani Luɣushɛli maa. ni di ko kɔɣa ba fiɛbi tiŋ maa to di doni maa ni. Maa mi liɣiri din yɛ to a ti nyɛ liɣiri maa maa ma Ndo. ma gbambila n teeri. Ndo ala ko ala ko zaŋ taa maa. Ai ma Oi. o tima laɣa shɛli maa di dii bi galisi amaa di galisiya. Di ku galisiya. Laɣa shɛli din bɛ o sani zaa bala. Di ku galisiya. Amaa n lee bɔri ni n yɛla ni Naawuni diba pam di di nyɛla a piɛla n ko bahi. Naan bu a ba maa pam ka che o na mali niŋgbuŋ pam. Wui. Mo mɔniya pam. Ma ma o daa dolila o daa na dolila Azuma Nation ka bi ŋmɛri boxing. Ka di daa ti niŋ ka di o nina maa daa fa maa ka o daa na che. Din tali o ku wuhirila kpi ŋun A bi nyɛ o bɔɣiri maa di ŋmaa sakɔri tɔri bɔɣiri. Naawuni zuɣu. Wai yaa ŋuni o mali yaa pam. Din tali ka o tooi nyaŋdi a maa. Ma mi nyama ma mi mooi vabu ma mi ku kabi kpe o ni ka lahi ŋmɔɣiri yi ka o na mali kɔbili pam o Ni ni. din tali ka a bɔri n Wai shɛli. a mi wuhi kɔbili gura. Agbenyega. Wɔɣiri Agbenyega. Don paɣaya pam. Azalete. N nabi di zuɣu n ku yɛn yaa ye liɣiri maa yaa ku zaŋ chaŋ. Ɛhɛn, aba aba aba. Itu kan ta abin sha aba. La Ni aba ai ka kan yin gba bi che. din niŋ la aba aba. Che o. No cha anta ku di ma. Dima anya ya English ni yɛli ya. Ni chop make a chop. Oh, chop and chop. To. Chop and chop make a chop, make a chop. Din sala biani. Akula nche ni. La ni tiga. La bala to tema. Agbenye ka ya ne nye lagarwa di. Bo faran ka yo. Ko ba gun jiyo lan san ko ba le jiro. Ko ma le jiro ma ka kul ka ku tiso bi ay kul ni fermi so ko kul nang na ma. Te kyam ka dilan ka tlan wala yama nan ba una bi nang la la kala. Ai, nzo ka wula chi an fon sia la. Ba. Eh pon ko mona. Ka che izi ma da be ma. Ai. Adam puya. Kama no su pelen ke na kan yan ko fon sia la. Adam puya. Nzo ma tin kala nya fele. Ba. Nyaula. Ne on tama. Le soir. Tuma nyaula. Le soir. Na. Ni fonje se ma ti sa gbala ma kwa. Bu vera ti sa no to gbala. Won sa na la. Adam puya. Oh, Adam puya. Eh, bon ba yole. Boyan. Amya kera kan fonya ma yi nyama ma ma la bara. Ai ai. Abi la galanga yelo. Tuma o kiro tutu shale. Kan yela tama ala garbi shaba. Bishop mal ni ala bomba ba ka shab ko. Esa ka twa shukura za sema. Ka chen gbar ni runwa. Umono yal bion la wala. No gba won kam mono hal ko ti yere ne. Zo ko to nyenu ko ko do e wolga sa, sho ta ta bilo. Oi. Ka za to ana. Ka za ba za wo le porte na tetima. Le porte nam gar pia. Ba za wo le porte na tetima. Kula bi ma. Kan ye yele ko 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 o ma parozo. Oi, sa kam ye yele to ko ma parozo. Han karti ye no bo ma bo ase. Kan so ma na pia yi yare be. We kimi ka yi yare bi yi ku e pila. Ka wula ci be ti ya to ake. E nan nan wo yo kam za ku yele le garu mu. Kilese kilese bi oni ne o me ne ki. Wo tale bi ye ne so pia lo kirmu ka chan kala. Ka bo ya to anti nyetila. Har ko ma wo ma ti kulu zo so ka yerma ne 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 ku bi yin wo yoro furu jijiji wo ma ne min ba mo ne. Ya to akara. Ne min be non jam kan ma ka do ne yo. Ne tor patale. Dinde nyela zan la su yin bwana. Ka ti ti do bia ka poporo kpa nyela ye turma mu woro bi ma. Den mana ah ah den nyela o mama bu male. Kan na ye ni yera. So ma ka se ata zuma gba ga no lo yi. Ni za ja to kwati davi. Nya na wuma o ikara ni ka ka ti yelma na dum puya gbala no zan chanto kwati davi kan dolo te de be nkorgo zan non de lati supu kan dolo te de no mana ya to akara kan zo ma o zo soja ka chanti yuro zo soja ma ka karata nan ma kuku ndon won bi jana paba aba be nsa we we yalbe a ndwana ma soja ibi dwargo har kan bano be piel kan koma zo sa kan vembe ku checho kan gboma di pala na wuru ku cheka tiba tiba para ti yana zo vi kan brandi ma kai ka soja ba ko onu no e me ma me soja han me ma be yega uniform to han me ma be yega uniform to ko ene fo ma me ko fo ko gbonu ma na ka ka ye gbuje ko ko gbonu ma je ka e anja ka so me gbuje ko ko gbonu ma me tukuble ko lerle kanuma kanuma kiro numa kiro de wo nyu ngone kai nte pa ndu bi mo targa ko kan gbuble ngo ka ibi ma no la ko va gui to la kan wonye kar na la ngu va guge la kan bora do na nwa kan na ka ko gbona polo me to doloki acha on la non ti jirma acha ha ya ta ti jirma la ka to bora ka suna yi saka ka ti shi ka ka ri kana mo ma to Adam pe to me soja bi merma nku cha nya soja chenji nchang lam lam cha kai nya ka ma vale mbe nyela ngomne aba Wai pa man te wo chunga ja sana la li ya ka ma ku che ka bu te mi le te ma ka dire ni ma ma ko mo jela ba sia ka la si te ba ma ka twa so bula ko bukata ma to amma bin yan la lo shele abu ma na shawara ne assalamu alaikum alaikum mata bismillah Bin yɛn lahi shɛli a bi maani a shaawara ni maani. Wai imar habi. Wai imar habi. Na yanzu na. Adam kuya a kurkure. Naura. Salatu ala nabi. Ala sai kina salatu ta ala. Ala sitin ya ma adi ala fi ka ta kan. Naura. Adam kuya a kurkure. Inna fatta. Ai. Kile kai di. Bo da pa ma. Tunda de tunda bi go kulma. Ranan je yarango pam. Ka ta pa ta ku bi bi ha goma ne je ya. Ba ma kamna te za za ya. Ka din yin in chanta pa yi pyar la ma. Don mun da de mun da nam kule. Yete labna ya. Adam kuya a kurkure. Irna su ta pa ma da wai. Aye Asia. Yi gabla inya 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 dagba maka ta gab dagba ni mu ma dan nun gun pa. Dagba dagba ba sura pa yiran. In pa ra wa dwa me. Wa dwa me. La la to na bu dwa mu na. Kan ni bu dwa ka di. Eh tu suru. Wannan ka ta ma ba. Eh kan ni ni bu dwa ka tu suru. Na zubin tana tafi bai to amma sai mama tilo o kan ma ba ka ta ka ta. In cha da dam shim. Na wuzo abba. Ala ji zo man na su mi o. Ai na wuzo yi bu so adin kuya. Ko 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 ku ya. Ni pi in po har ka jawo ni pi. Na sun zo kulma in ba no mi no ku ke. Eh? Te yama za na so kan no mi no ku ke. A dan wuya abayi ya launa. Kan mar jir paro. Abayi ya launa. Eh? So ku ke. Abayi ya ya na. Aba yel yel mo domi de ni ya aba yel yel mo ma a wula ka ba mi lo mo yen pe bi ya za lo ma o mi ro ku to ji yin da za lo ma la bi bari ma yin da za lo ma ku ma la ba ta la ji lo ma mu ya kamata pa mu bulute eh ni so wa ka le nyere tinya su ma ki le so ma ko ma la po ko Adam kuya a kurkure. Da ku kun ka pili gondan da ta bandira. To nyama ma yen yele mi na eh yen yele mi yen yele mi an karata mal nan ban bubu ma anul ti se ka kyana fuwa ame biyo mbiyan le nan dia menya ka di ka zwa ka zwa su he ai an yan pula na wunto an yan bima eh wayan gale yiyin wayan kwi yiyin Man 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 tinya me na won farila ana sunna ndabi ye zambi ma kiwo ma dale na won farila ana sunna ka go gargo mo ka go gargo ki ba ku ba ka go gargo so da ran fu yani ka ngwa ngwa duro ki kan jema ka suliye ka go gargo di pun ye wasi mana ne ma di pun ye wasi mana ne ma ala ka su o zo mo bi yoro ya ma a ko na sa la o sa da la na ma di ni ni fo mi an na ki jan ni mo ni an mo sha yi si ayi te ron ka te pa mo te ka te ku yi ade kire na ade kire na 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 azan bo ora za pro ora ora za pro za a she to ka ko ko la a she zo ko ra ka bo ora na pro nu la na o zo a mi ye ba na da ya ji ma mi la won ba na zo ana za sam ba ye bo je na ku adu bi ku so kan la ka she tu di ma ye ti yi yan wa na gala yan ha te bo la pang na nya pa ye te za te su ke e ba su dan pang na nya ma ndo ya ma wala ka te ya ma ano bo ku bo buta ni le ku so tin za pa ma nya ma le za e za ye che ma te ran pa za ye che ma ye tun so nan ba ka su ye to a ku bo te ka te ti la cha mo ami ye e ka mo ku ya ira pa ma pam ke mi ro bien yu ke i so ku bi shi ka na bian ma te zo ai ma ma te to ba bo nya te mi ya wula Asia te mi ya yon bon Asia ai ji dun na ai da ku so yin bo la she po ko ma ban ka Oh, Champa, Ashe. In fiwa ta, in fiwa mi ma te pa ba zuare. Ayo ami nye to ko kite ka ni te fute te yema. La. La. A bali toba. A ʒiya bɛ? Wai. N ku sɔri Naawuni ni ti ʒi yɛla ni ka yi gba ti lahi pahi. Ŋɔ maa ka yi yɛn baŋ ni chinchenga n-nyɛla. Ŋɔ ni chinchenga pa doo ŋɔ sibimi. Naawuni zuɣu ka nya. Wai. Ah. Ŋɔ yaa varisiri ba m-maa. Naawuni zuɣu niriba ŋɔ mali biɛŋ alahichi. M ba Sango yɛl o je o fibili ni. Sokam zaa ha walim o je o nyiŋgiliŋ. Ni bi yi ya ŋɔ shee je nyama m ba bihi ni. Pa nyɛ o paɣa, o pa nyɛ o paɣa. Ka suli yɛltɔɣa n-ku bɔŋɔ. Eh? Laa bia ŋɔ maa n gba daa bi mi ni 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 laa n-nyɛ o. Bɛ daa yɔhim ma mi ni paɣ viɛlli n-nyɛ o ka n chaŋ ni nti deeg o maa. Ka deeg o na ka di ti nyɛ lala maa, ka a ti zaŋ bia ŋɔ yɛltɔɣa bɔbi ma hali nti yɛli ni m mini a ku lan kpi. To n yɛn yila ya ŋɔ shee n na zo daba ayi, a bi nya ma daba ayi a ni baŋ ni n ʒiya maa, man gba nyɛla shɛli. N kuli zomi m ma mi ni yɛn chaŋ shɛli ka yi bo ma kɔŋ ya ŋɔ zaa ka nya binshɛɣu din beni. A din puya poya ni o zali ti zaa. Nyin ba Sango, bɛ ni kuli niŋdi ka a niŋdi ŋɔ maa, n kɔŋko ka a dɔɣi, a lahi malila bia pahi n zuɣu. Ka a gba yi daa pun gurigi a maŋ n-chɛ a nyirifɔɣu lirigibu ka muhi a nini ka niŋ nira, n naan ti chani jaajaa ka n ni chani ŋɔ maa. A din puya a kurikuri. A din puya a kurikuri. A kurikuri maa lee maa. A din puya a kurikuri. A kurikuri. A din puya poya ni o zali ti zaa. A din puya a kurikuri. That's why ka pun o ni be ka di baɣa baɣa la. A bi nya a zaŋ niŋ shɛli. So yi nya na a ʒiya. A ni be shɛŋ ŋɔ a chaŋ a chaŋ na ti kpe plane bɛ ku ku a. Bɛ ku ku a. A di puya maa. A yɛri ma ni a bi nya o ni duba n-ti paɣa fiɛbi tiŋa. Bɔ nya a bi nya o. Ʒiri la nya o bi yi a mi o chaŋ luɣ shɛli. A mi o chaŋ luɣ shɛli. Wai magaya na jɛviri n bɔ ka a baaba nyɛ ma ka a baaba nyɛ ma man da bali paɣa nya ka a baaba nyɛ ma di lan boli ma a baaba. A da bali paɣa nya n bo ma. A fiɛw wai a yɛri ma ni duba ti paɣa. A jɛri ma gari ba yɛtɔɣa ni duba ti paɣa. Paɣa ŋɔ a bi bo shɛli ni kɔha ka a baŋ a bi bo shɛli a ku lan kpe yili ŋɔ a kpe yili ŋɔ n ziri n ziri n ziri yili shɛli ni bɛ ŋɔ paɣa lali nyɛla ma yili ŋɔ nyini deei lan kpe yili ŋɔ ni kɔha ka a baŋ chɛ a di puya yi polo. Ni yɛra yɛtɔɣa maa di chɛ ka di ni ti zali o maa bi bɔri yɛtɔɣa. O bia a di puya bia. Nyama nyama n be saŋ maa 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 di dabta a nyɛvuli lala wula a din puya suŋa ka a yɛn boho yɛla a bɔro mi a bɔro a yi dan biɛla a ba do tiŋ ni ni a ba ni do tiŋ ka lihira maa a bi kɔŋ bee a din puya ni ka yiŋ a mi suŋa daba a shɛm ko ka yiŋ ŋɔ suŋa ka a ti ni yɛn boho yɛla nyama ti jɛviri yili ŋɔ chɛ ti ka ti nyɛ tiba n-kpa tikpara ka nyɛ nyɛ vuhi yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ti jɛviri ti nyɛla ti baɣibaɣibaɣi ti daa ti tari ma yuŋ ŋɔ mɔni yɛla n-na tɛhiri man kaman fahi do duu maa maa bi mi ba ni beni yuŋ ŋɔ ti yɛn niŋ shɛm n-di din na be mani ka n fahi do duu maa ti bi bɔri yɛtɔɣa gari ba. A din puya a kurikuri. To ŋɔ maa ka a niŋdi nyiri jii ŋɔ la ka yɛro yɛtɔɣa ka o ni bi tiɣi ma ŋɔ maa ŋɔ ka a niŋdi ŋun gbuni miriti ka no yɛro gbuni ŋɔ ka o ni bi tiɣi ŋɔ maa yili ŋɔ maa mani suli di kpala so suli mani suli ka bɔhira ka ti dɔɣi bia maa ka o ti bɔ nyiri jii ŋɔ lana ka o ni bi tiɣi ma bia ŋun bɛ ka kparili ka bi zaŋ pa waya zuɣu ŋɔ Naawuni ni bɔha nyini n-nyɛ din dapali maa yi ma n shɛhi ma alaafoo m mi bi niŋ yɛda di zuɣu m bi niŋ yɛda po Naawuni zuɣu m bi niŋ yɛda yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu yɛtɔɣa maa zuɣu hali di yɛli ni m puli baɣa yuli bahi zuɣu ni niŋ li Mary Naawuni zuɣu ni niŋ li ka niŋ a di puya labimina. A din puya a kurikuri. A din puya poya ni o zali ti zaa. Dan garita wa nima amaa ti daa lɔri di mɔri maa ka bɛ mi la ninvuɣ yuui n-nyɛ ti. Sokam ni nya o din nya o Naawuni yi boli ti ni ŋɔ yoli shɛm. Amiya. Nyama. Nyama. A ku ʒini. Na gɔrim. Da so a yuli maa na tamla a yuli maa. N bo na ku. Nyɛma dahin shɛli ti daa dan ku ʒi dee kpɛhisa ka kara na ti gari ka yɛn bɔra ka dee a yuli maa chɛ ka n dee ka n tam. A ko bo ma ara ara me bari sawara. Name. Yɛma n yɛra n di bɔri ni ti tɔɣisimiya. Ka chaŋ de laɣim. Mana biɛhigu polo ka ti ko n dee. A ti mina ku bala yiŋɔ. Bɛ kana. A mi ni doo yi lan nyɛma lɔ. Yi dan gom A jimbiɛla. Chɛli. Ka ba yi namba lɔ taaba. Ka ka dan nyɛma maa a ko le binshɛɣu ka sarigi n bɔŋɔ. A mi ni pa sariga. To chɛla chɛli ka wum. Kaliba paɣa so bɛ de. Tamale. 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 Chaŋ ti di nyaaŋa. Maami Efua. Paɣa shi kuyi la. Maami Efua. To a yi daa maa doo sani. Haka naawuni ka bi nyola faannim bahi ka o tɔra. Naawuni so ka o blendira. O ku nyɛ paɣa o ku blend o mi hali ni de. O zuya. Atanda. A mi ni ʒiya ŋɔ maa yaa. Yi binyɛra ŋɔ di ku tooi dee. Di ku tooi kpabi sɔŋ. To. Di ku tooi kpabi sɔŋ. Naala di ku bɔla soli ka dee. Di lirigiri li biɛla biɛla. Tamale. Lo gba n daa chaŋ dee. Gana duu dee shini duu maa. A bɛ sa duu. Ka paɣa ti tali ŋɔ ku be bɛ nimaani. O chɛbisi maa lɔ gɔrimi. To to zaɣim. To so ne ma ni di bɔri shɛm yaa. Ni bɔra din yɛn niŋ ka Ŋɔ chaŋ ti ʒiya fiɛbirila nayi. Ka chɛ nyindini ŋɔ ni di kpiŋ. Ni bi ku tooi kpiŋ doya. Di niŋ ka niri dee niri luɣindili biɛla biɛla. N fola zo a yu dinni a yu daa zo a gura ma shɛm a yu dinni. Di zuɣu wula ka ti yɛn gbaai. Zaŋ kpa muna yɛltɔɣa polo. La la ara gbaari kpɛri n yɛla maa. Amaa chɛ niŋla binshaɣu yiŋɔ nima bi naŋgban bi suba. N ko mali la nyɛ. Yɛ da ka wum yiŋɔ nima bi naŋgban bi suba. Di zuɣu yɛn bola daliri ka ti lee kana ka n sɔɣi kpaɣa a gbaya. Lo gba A ti yaha. chaɣari chaɣari kana di kpɛri ni la ti yɛn kpɛna yaŋa wula ka ti yɛn niŋ kpɛna a chɛni ka ti baŋ. A jɛri ŋɔ a dani ti. N puuna ti bi baŋ ti yɛn niŋ shɛm kpɛna o yiŋ dundoŋ yɛltɔɣa Maa n bala. so ka n yɛli maa yɛ ti yɛn sɔɣimi ka din ka Ka ti yɛn sɔɣi maa. yɛltɔɣa ni bɛ o nuu ni ti muni o yi chɛ ka di lu viɛnya ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm kpɛna yɛli ma ka n baŋ mani yɛn niŋ ti Baba maa ni kuya. n yɛli wula. I yɛn doli a kara shɛli ti gbaai vi ka kpɛna n ŋɔ dundɔn bili polo ka o doya a ŋɔ maa ka gbaai vi ka kara maa ka kpɛ to laa time maa ŋɔ a ni o. Ka ti yɛn niŋ shɛm zaŋ ayi. I yɛn niŋ shɛm zaŋ ayi ayi i ku chaŋ ka n gbaai kpilim n yɛn bela duu to ka kpa takoro maa yaa ka n gbaai kpilim yina. Bo maa ŋun bo. Biɛla Biɛla baa ayi. Biɛla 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 ka lo gba ŋun niŋ maa. Mɔpuli mɔɣu ka ti dee ti kpe. Biɛla baa. A zaŋ sɔɣi a ti n yiŋ lan ŋuni yaa a luri laɣiri mi. A ku a yi ku zaŋ ŋɔ zaŋ di zaŋ ŋɔ kofi n kɔra. Di To ka ŋuna ŋuna yuŋ ŋɔ. tɔ. To o ni o biɛri. Dabisuma ŋɔ ti bɛ doo la n ti tima n naama. Koi! Ka di ku mali ma. Koi! Koi! Haka na gbuni mo. Gbuni. Awo bɛ a. Ma ŋun de. Do. Ma ŋun kpi o bi lɛbi ka zo ti do tabali. Haka na o zo. Koi! Nyama. To amaya. Lo gba ba. Amaya. Na biya ni biyu ai ai du. Ti wum yaa. A shili n jɛli. Ŋɔ maa ŋuna. Di ku yɛn foma ka n ku turi o yim yim. Na n po na lo gba n ku che ka. Ka n ku turi o yim. N ku saɣi. A nuu ka o ni. N po bila n nuu ka o ni sheje nyama. Chɛla. N baab karibi. A bɔri maham. Nyin daa pun bibigi di kukuo naa yɛn bi. Ka ni daa bu ŋɔ maa. Ka o kura maa yiya man din ŋɔri na ku pumi. Dina bi yi. N po na daa bi yi. Gbuni bi tabi n daa ku chaŋ n firi. N firi bi yim ka bi gbaai ma a daa mɛmi. Naawuni ni daa Ka daa bua buri shɛli bini bua ŋɔ. Chaɣ ti zali nimaani. Chaɣ ti zali nimaani lo gba n bi bɔri vuri. Naawuni zun chɛ vuri. Aa bin maa ka nini. Naawuni zun lo gba bi ye yɛm maa. N po Naawuni bi ye yɛm maa. La ka mara ka ku dɔyi gbera ka a ti ku yɛri ka bɔbi din nyiri vɔɣu n bɔ kpakahali na n soori nyiri vɔɣu ka din bɔŋɔ ŋɔ ka kɔ kura maa ka a daa yihi maa Lo ba ŋma shi shɛli pɔŋ ŋɔ tiya maa daa a nabina viɛm mina naawuni zuɣu a nabina Ajima a bi ma nyɛŋ pam Ali nde n kparimi maa ni ku kamina yiŋa nti yɛla yɛn pihigili mi n ba sansaafu ba che ni o malila kparibi o puu maa ni di zuɣu n che ka n pihigili maa a be lahabali bɔ ni n na ka lahabali shɛli a shee a din puya zo ka che o paɣa maa o paɣa ŋɔ sani ŋɔ n yɛla a kurikuri o bin nani la ma daa bi maŋ ni yɛltɔɣa maa din nyɛ ŋɔ domi ka paɣa n bala man ŋɔ di nyɛ ma man ku saɣa kam mini bini ŋɔ maa ka ti be ti yiŋa o ba yiri ku saɣa man naan kpɛri sunsuuni ka ti tibigi o labi ka paɣa bala to binshaɣu bi biɛri ma ni o mini o zuso n daa ku chaŋ a nyɛla bo n chaŋ alahachi maa yiŋ maa ni ŋuma ŋɔ ka n daa wum ka o ti tom ti o laɣari ni bia maa yaa i daa bi bɔri bia maa i daa yɛrila o ba maa ninni ka o yɛli n je ka i saɣa ni i bɔra ka o zaŋ o bia ŋɔ ti nya ka tom pahi laɣari ŋɔ ka a naan zaŋ bia ŋɔ kuna n ti zo ka che o to din tahali zuŋɔ liɣiri maa din kpɛhi ti yɔɣu liɣiri maa ka o daa nya ka niŋ shɛm maa o liɣiri maa kashi wula ka zaŋ liɣiri tahi hali ka o ba man maa ka o ku yuuni liɣiri ka bi kiri o mini liɣiri maa labisi di nyɛ mani man yaa niŋ ku chɛ ma laa bini Naawuni zuɣu ka n yɛri maa Aliba pumpɔŋɔ yaa a yɛn ti yɛn niŋ shɛm maa di simdi ni ti yɛltɔɣa maa yaa ka chɛ man ŋɔ ni yuuni na di biɛri man pam din to bia maa ti paaga kama man ni ʒiya n ni sɔhirimi ka n ʒiya ka yɛra o maa Naawuni maa ni ŋun yaa ti kuli de nyin labimi yiŋ yaa dama n shinkaafa maa zuɣu ka n di ku kaani n ti yɛla di ka taali di ka taali din zuɣu yaa ni wum yɛltɔɣa shɛli maa di lan yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di zabiri maa mi sunsoli Gba yi di ŋɔ maa zaŋ pilo na ka zaŋ ba ka ti zuɣu n zaŋ pa zuɣu ni na to niŋ jɔjɔ niŋ jɔjɔ n kanna Di papiri gbaŋli. Ka yaa yina la. O tɔŋ gba de kparili ka ti ŋubi n bɔri ti zaŋ tahi de tochima maa mi bin ŋubi kpara mi chɛsi. O la ka chɛ yiŋɔ daga paɣaba maa ka gari ba. To o lala n bala. A gba a ti gba zuɣu. To na na ni ti kuya. Loyi gbaŋ ma biɛni. Yoori yoori o bi biɛni. Ŋun dun ba lee ti dundoli maa ni ha. Bɛ zaa bɛ zaa na bɛ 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 bɔ n ka mira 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 mira. Nkana, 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 nkana. Naam. So, Amika, da ban mama. Bomba ma. Eh? Da ban mama. Ka bɔ ma. Wo kara ai jalta ba. A yɛn kula shintɔŋ kɔbiga amaa ku ni ku ka ku shintɔŋ shintɔŋ gba ni tuba. Lo gbaŋ na man gba. Da jala shintɔŋ kɔbiga ka yan kuma. Ka mani bɔndali. Ai. Po na lo gbaŋ na o biɛɣuni maa n po na sa diri ma biɛɣu n teebu kuhi tabi tabi ko shege nyima ni wula ma di wala ŋɔ chɛra. Naba, man sa chaŋ ti nya shinkafa ba maa dabiɛm sa ba maa. Ai, bɛ nɛma maa diri zaa. Bɛ bi diri ka gu shɛli. Naawuni zuɣu. Ka saha ka di dabiɛm sa gbaai ma. N ba wula ka an zahim maa wula ka a yɛn niŋ? Ai, wula ka yɛn niŋ? Di ku tooi la, di lan ka bambo. O, yi gafara. Eh, garima, o, zaɣ yini a baya. Zahim ma. Tachi. Na. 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 Na n ba zuɣu na. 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 So maa ka sa ku yina yaa n tuhi looyi gbaŋli n ba mahami ba mahami ji yiŋ doo maa looyi gbaŋli noo mini a bari maham ka bi ʒila jɛnsi ni kpara woi bi sa ku kuba n pali piɛɣu n chɛni nyɔŋ ni bi ti kɔhi wai ni tona ka o ba bari tona ka o ba bari gbahi ba ka bi zaŋ chɛni palila piɛɣu n chɛnila tochima ni bi ti kɔhi wai woi maa nyɛla o Tɔri zuɣu salichi ni nyɛ maa yaa, a ni yulila tiŋgbana maa zuɣu, di pa shɛli. Man ni nyɛ jɛnsi yiŋɔ yuun shɛli ka yuun waɣila. Bɛ mi kpara. Man ni wai ka di ti nyɛ bɛ mi kpara zaa. Bɛ mi kpara kpari dɔɣisa beni. Naan zuɣu bɛ kuriba laa di so. Di bi viɛla. Ka nyɛra maa yaa, di di ku yɛli Tamale nachimba ŋɔ ka bɛ zaŋ piɛgɔriba loori la. Di va piɛgɔriba maa ti bahi ti yɔɣu maa ni. Bɛ naan lee ku naai ba ka ti Mali na yɛ buri Dagbaŋ maa ni di bi ti Dagbaŋ maa ni di bi ŋuri ba maa, di nyɛ bɛ ni doli ti kpɛra shɛm. Adampuya akurkuri. Hey, dim solo kam na. Hey, antire. Hey, alafe ka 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 ken untan zuksala. N chaŋ America kuna. Ma man gbara pun bɔra mi ka ti di nya shɛm ma. To, Naawuni mi n ku yɛli n nyama ma. A yi dama o kuna. Ŋuna o na bɛ ni. A kurukuri. Alaafee ka n bɔla ma n ku nya kpɛŋɔ ma. E maŋli n di bɔra pam. To a yi dama mi Naawuni ni ke ko o kpe wa ma. To mi o ni kpɛŋ maa ha. O ni kpɛŋ maa o daa pun bi bɔra. O daa pun bi bɔra ka zaŋ a maa na. A daa bi ŋme biɛɣu kam din ku ŋme zabili i dundɔŋ ni. Di zuɣu kaman di ku bɔri ni kaman man mina tɔgisi kaman niŋ amiliya ka muɣisi a noli, ka mina ka ti beni. Domi ma, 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 oi, ma, man fiila a ni be shɛm, man bɔri a ni be shɛm maa pam. Bɛ, bɛ a bi ŋme li. A yi daa ma tayi o ni chaŋ n-ŋɔhi man bɔ, man wumi ni o zuri pam. A daa bi wum, bɛ ni yɛli walansi ni, ni kombiɛŋ, kombiɛŋ. To ŋuni n-nyɛ kombiɛŋ maa? Naawuni so ka man yɛla maa, ŋun nyɛ kombiɛŋ maa. Dinzuɣu a ni chɛ ka man yɛli ka ti zaŋ ti suhu ti taba di ku so. Ma An di bim bim na vela pa. O na vel ma pa. Dane ku ne ka ku nyu be mo ka ku na la sagbaro. Desu man na bon ne zangla ni anafu chang ankara ti ko. Desu man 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 ku yaram wa ni mo kan yarama. Ayi de ngolo ngoma. An zang mpelore an kentu ngoma de ne nyakhim. Ngoma za. Ay an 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 to de. Ngongo ngona anafu maye ko anafu ngokuna ba ne me yilte ayin numa. Akai. Desu ma ayu ni yel shama. Ngumi ngumi o. Desu ka bo ka ayin nangma ko ngo kampang na abor ma. Ba fla ma ku. Abo Hayya. Oh, de biela ka na na ma. Akika wum nyakhim akurkure. Akika wum nyakhim pa. Ambara. Kara al ni cha. An ken kema. Gara ti cha te za cha. Man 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 ko yamana akika man man mina kate kate kem. Don wa ti cha. Te kem. Adampuya akurkure. Adampuya poya no zaltaza. Adampuya akurkure. Adampuya akurkure. Atira mbasango. Na. Na mbasango. O mbasango. Ambala ankul kan mana nyamba fulani ko fara kurkur nuni nchar yanga noti nsama kurkure. Ye pulo fulani. Ti yanga fulani. Pulo ti dala fulana. Eh mbasango nguna. Ko fara kurkur kero du. Na wonzo nkunya ba mu ko foro chara. Anina e palba. Nyaba mbasango. Kema. Na na barka na. To. Na ba ya. Kema. Apa ma pam. To. Kema. To. Ay fulana. O bashir puye ne so kabza ta lirgra kurkurma ka gba foro kera. No ma bumba biyo. To muna ba ni ne. Adampuya akurkure. Adampuya akurkure. Adampuya akurkure. Adampuya poya no zaltaza. Adampuya akurkure. Adampuya. Adampuya akurkure. Ka woto woro shanyine yimna. Adampuya akurkure. Yimna. Nyinde yimna ye. Ka horo horo ye to yimna. Woto woro wummi to faridu. Ka jo falire nyinde yimna. Mba mba sanga. Amu ngumbe duma. Ma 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 kombe. Fulani. Wallahi na na wanzo kan yalama. A combien? Wallahi, on combien? Gafara. Aye no so kasa. Ai wallahi so kansa ne. Ai so kana gafara. Ai soma mbasango. Ai fulani ma mima. Ai. So kan ngun bon. Heda kurkur yimna. Ai yimna. Ma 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 ma. Monsieur ku janna ba mala ma furta ma yel ma nyel. Haka fulani za za ta mala furta. Na wanzo kuma ba furo. Abiye abu furo ni bo ma abiye na abiye na aka mi so biye ne. Tip tip ka o kana notibu. Ka ka o e Botim zana. Botim. Kara nyi matim gar sokam. Nyi matim gar sokam. Eh? Nyi matim gar sokam. Na wonde su. Dan du amire amire da da pa ambala. Dana amire da pa ambala. Eh? Yini ko mala ka agba kana sheka kana. Ka ko to yula am to yul ka be. Ka ka dolo kana. Na wonde su. Na wonde amire na wonde. Amire na ka. Amire na ka gono sopa. Eh? Yelo ko na la. Yelo ko pa. Kule janga. Shege gule. Garo garo garo. Garo garo. Am yo bonno murta kanyu. Ko nyergo bula. Chebe yuma. Am porongo ka bodde nyasa. Kara yida dirma ba sara. Pa jolgo. Bal hello. Akurkure. Ajulgo. Adampuya akurkure. Bisunya kabiye ni bisunya. Adam puya poya no zali ti zaa. Adam puya akurkuri. Adam puya akurkuri. Adam puya akurkuri. Adam puya poya no zali ti zaa. Adam puya akurkuri. Adam puya akurkuri. Laza! Jimna! Jimna! Man yɛrɛ zuɣa ka ka ni mi tɔma to a bɔri shɛli maa din niŋ ŋɔ maa ka woligo bɔhima ni yɛ ko yina A kurukuru ya ayina. N chaŋ banja ka kani ka n ba filan wo ya ni n gooi yili shɛli kamani n gooi yili maa n gooi hali ti ji ni bi wumdi filaansi nima ni ku yo n yɛ Dagbani o bi wumdi filaansi ka n yɛlo yɛlo hali ti ji ka o yɛn ni tom zaŋ o tahi yili maa kamani zaŋ o tahi yili maa ni ka o tiɛhi ni tom ʒi duu maa ka o kana kamani ʒi n deei n ʒi ha ka o ti tima kom kamani nyu ka n baari kpɛra tiɛni. Kɔi ma ka a yi labisi ʒiri niŋ nolli pa filaani duu ka nyaa pa filaani duu ka ni filaani ni chɛ ti bɔbi filaani ka kpa duu maa ka o yɛ niŋ ra mɛ chɛra di yɛma filaani ti yimna ka o yina mɛ a mi ŋun bɛ duu maa ni ni o ko mɛ a filaani yɛlima yɛlimaŋli a ko ko wula ni o ko ka ka gbaai duu maa yaɣa n sibigi geeti maa n zaŋ tili ka a kurukuru ʒiya ka a kurukuru ʒiya o o ku fuɣimi o bari o ma ni duɣu shɛm. Ma ai n ba sango. Ʒiri ka ŋma. N ba sango ma ma maŋa ma ma maŋa a ʒiri filaani du bɛ a bi ʒiri. Ka filaani du. A wuhi ka go fɔha ni taɣiri o zuɣu a wuhi la shɛli polo to zuŋɔ wuhi la shɛli polo ka a ti kana ti ni a kpɛla filaani du ka o ti fɔɣi ka ʒiya n ba sango wula ka a je bia ŋɔ yɛlli shɛm maa. Wula ka a je o yɛlli shɛm maa. Ni ma nyɛ doo da yɛla ha ni koli da ti yi. A nyɛ niri ɛ doo duu pala a o pala o zuɣu ka a paagi o. Fulani maa pala o zuɣu. Ka paai na ku bi zɔri vi zuɣu nyɛ maa n fibi o doli palli ka niriba lihiri ya shɛm. Bia maa vi ka a diri wa ka dihi a maŋ vi tabili. Lihi maa n yɛ neen shɛli. Bom liiga ka a kpuɣi ye ka paai n ku di vi mili zuɣu. Bom liiga ka a kpuɣi ye n dihi a maŋ vi doli palli na hal nti paai na yiŋ ŋɔ. A yɛla di bi viɛla, a yɛla ni lab a zuɣu ni. Lasa yɛlima kaman a yidana nyɛ ma fo. N naan yɛla kaman yidana nyɛ a ni kul je bihi ayi ŋɔ maa yɛli maa, di bɔb ma mi hal ti yɛli ni boli bala. A yɛla bi viɛla, garim ka ti kpe. Zaŋ a yɛla kpɛmi na. A mi o gbunni naɣ ka wɔri galli paɣa m-bɔŋɔ. Gbunni gbuni yi miri tiŋ ŋɔ maa di ka bukaata. Ka yi o zaŋ li vuli o zuɣu ka yɛn yɛli o yim dinni ka a nya m-pa nirilim. To di pa taali. Kpiimba maa doli tiŋ ka nya ni zabiri binshɛɣu zuɣu. Kpiimba maa doli tiŋ ka nya ka naɣim bi dirila wahala yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ka yi boli ma yoli, yi boli ma yoli to ka niŋli ni niŋ ni niŋli binshɛɣu ka yi ni mi tiŋli. To n tutuma la Naawuni nyɛya. Naawuni nyɛya. Tutuma la Naawuni nyɛya. Chɛra. Adam puya poya no zali ti zaa. Adam puya a kurkuri. Adam puya a kurkuri. Adam puya a kurkuri. Adam puya poya no zali ti zaa. Ai wula ka yi yuula ai wula ka n ka puhi ka n ʒini goya je yilibo nim zaa yiya ka n ʒiya bi zaa chaŋ mɔɣuni ka n ʒiya guliya ka yi ti baya na toori nyɛla man bee lee niŋ din niŋ ma di je na kula niŋ ma din niŋ o nyaɣa niŋ o nyaɣa la ilaha illallah go biɛli di ma a saki ya ku su kpaŋ maa maa kpaŋ a mi a gba kpuɣi ŋuna mba mba o de o o o o timsila o gbuni polo na awo bɛ a sɔhi maa ya asa tum tuma so tum tuma malo gba ma sa kun ya sɔhi maa yɛltɔɣa n sɔŋ nyini ko n bi bɔri viri yim ka wa yim ka wa din dina no ah awo bɛ a o suuli o gbunni na ko yɛn niŋ la maŋ maa a na ko yɛn niŋ o ma o suuli o gbunni n kana kana wai mba n gba gba viɛnyɛla ye maa liiga ko gba gba viɛnyɛla ko ko na ku tabimi kankara. Lɔi gba n-ku zaŋ a soli ti ti Naawuni ni o yili o zaa kani. Ka yi kuli Chɛ ka wum a ku yɛn dɔni a pahi ka dɔni ka chɛ ka o dɔni a zuɣu. A yɛn wum a shɛm. To n bɔri ni a baŋ ti man yi kuli yi ŋmaligi ma man ni kuli man ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm suui ma man ma. Man yi kuli ni to sugu ma. Hey! Tawiya baya. Na. Jaŋ ka ti ti. Jɛnsa pɔi ka bi kuya. Jɛnsa ti kɔhi. Bun ku jɛnsa pɔi maa ka di. Maa bi ka di puuni. Jɛnsi bin saɣim lo ka o na. Bi kuo ka ti yɛ ti ti zaŋ chaŋ ti kɔhi ti a ŋuna paɣa. Gbaɣa mi ka. Ee yi kɔrigi ba mi. Kɔrigi ŋɔ to kɔrigi ya. Di zuɣu chɛmiya chɛma. A yi jaŋ ŋun yɛn bo jɛm pam a nyɛ jaŋa n ba nyɛ mi jaŋ puuni n ti gbaagi jaŋ jaŋ doo nyɛ nyɛ o bee jaŋ paa. Jaŋ jaŋ nyaŋ naŋgban gaɣinli jaŋ nyaŋ chɛma chɛndi wula. Jaŋ ŋun nyɛ man bo jɛm pam o ku tooi nyɛ jaŋ ka kam jɛnsi zaa mi ka bi ŋuna Chɛma! Yɛn koomi ti kambɔnsi. Chɛma! Ka bɛn jaŋ o kpirimi. Ka yan chɛma. Ee chɛma. Ai Chɛma chɛma chɛma. Gonda zom ti zom paɣa neena zom n piri ma yaa fi chɛni chɛma gonda. Ta ibi ya ni jaŋ baya. Gonda n pɔna. Gonda. Ta jɛ ta Ni bi lɔa nya. kam. Ta pi ja yinga tima. Gonda dim sugulo chɛma dim sugulo. Hey! Ibi ya ni jaŋ baya. Ko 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 ko. Ijima. Hey! Hey! Ni jaŋ bo ni jaŋ maa. Arzo wula. A yaw ma shɛya ya. Hey! Yaw ni ba ni ti yan ya jaŋ ya jiba. Ti yan ya jaŋ ya jiba. Ti yan ya jaŋ ya jiba. Wai! Nya wo ju ni ya ni ni ya yi jana. A yi jan ni go. Ta je te bi jan da ni. Babo na tiba. Ma ŋuna ma nangban ŋɔ je bin chaw. Chen ku ku mi ti yai. Bumum bumum di yai. Hey! Yawo ni ba ni ti yan ya jaŋ ya jiba. Ti yan ya jaŋ ya jiba. Chan chan yin yabi. Ni chan ti yai. Yawo ni ba ti yan ya jaŋ ya jiba. Ti yan ya jaŋ ya jiba. Ti yan ya jaŋ ya jiba. Yawo ni ba jaŋ ya jiba. Ti yan ya jaŋ ya jiba. Yingo yi janjo chaya ma ye kum. Auntie. Na. Ndi kam na ni ti ya ya. Eh, chaya ma nche ku kam nye yingo ka chuchu kan eh yingo ja che chan ya puyi kan kanya. Nyuku kanya ka ku ku a yo ba ya. Ka ba ba chamba ngon. Bi cha ku ba ya chamba ngon ka gbo pie ya pie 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 di ba yi. O mi nya bo ma. Ta bi ja ku ku ni ndi puyi ta man ka ta ta bi ya ni jenchi ka bi ka bi ka bi jan di cha ni bi ti kwai. Ta man ye mbo ya jenga mba bo jampam. Ta bi ya ni ni ta ni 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 chema ni chema ta ku ka tima ma ni ku ka ti pege pege di nya yi ngo eh akoko. A da pa ni ku go hai ni jungo. Bu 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 ka mi nya ti ba yi tu ma mo yo chena. Juju a ku bi boy ba nya ti ye ba. Bi nya ku akoko. Yongo yongo ja ku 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 go yi mi. Ni ni bi nya mi nya nya. A bo ma ya ni yo ya gban yi. Ni bi nya mi nya nya ka ka bi ku ya yi ta ti bi ye bin chao. Ka nyim ya yi ta yi nya ba ta bi ba di kunya shamba ngoni. N daŋa ku ku niŋ pia ni. Ka ya yi che n kanya ti yɛya. Dama dama na ka bi nya mi nyabu ŋɔ di nya nyin che ya bi ku nya ku o. Di ju ka ya yɛn kanya ti yɛya. Ka n niŋ dini. Ta bɔ bi nya ti yɛ ba. Ka di wo wula. Bi ti nya ku o ka n jo kanya ka o yan ka. Ka n da pali n bala. Zuŋɔ maa bin kɔbigu n shiri ku nya. An kana ti yɛli nyɛbili ka di ŋmanila a gata ka a zaŋ niŋ a noli ŋɔ maa. A kala yɛm. A ka yɛm bebo. Man yili ŋɔ laa yɛltɔɣa n bi bɔrili. Bi gondi kuro ni bi gondi kuro di bi nyɛma. Yɛm dabili ka ka ti yɛrili hali ka woligi ti puhira ŋuni n puha. Ni che nyɛi maa di cha biya n chu haayi ka n bi nya kom gba ni nyu di taɣisibu zabili. Naan duri ŋɔ ba. A bi shiri mi ke. Di mali tim. Ŋun yɛn ni bia maa n bɔro. Bi nyɛri kuro bi gondi kuo di bi nyɛma. Ma biri kana ti suhi mani gba man di ko n gbili ʒiɛ ŋɔ zaŋ ti o ka di chɛ ti di nyɛ kuo ka di zaŋ o sɔɣi ka di naai. A di mi binshɛɣu din bɛ n suhu ni zaŋ kana ʒiɛ ŋɔ yɛltɔɣa na ku ka ti yɛri ma. Paɣa n bala ka o gbuni miri tiŋ ka no nyɛri ŋɔ maa. Paɣa gbuni mirila tiŋ la. A chaŋ ti zaŋ busu ŋɔ na nuu maa bɛ ka dee gɛŋ ka bi ŋɔ n pa maa ka zaŋ o na ti mali bɔbiri ma yili ŋɔ ka n ku tooi yɛli n nyɛ kuo. Isi sabu wula. Wula. Wula ti ka mo mo nyuri mo ma tam ka mo zaɣ niŋ ka ma yina ti ti. Nyama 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 akurukuru jɛm ma jɛm ma. Mina ko ko n bala. A mi ni paɣa nyɛŋ gba. Yɛma ka yɛma. Yɛma zuŋɔ dibaa A ayi. mi mi maa di doya zɔra. N yɛli din doya zɔra zuŋɔ dibaa ayi n pun zimsira ba. Ma ni bi bɔhi shɛli maa bi yi shɛli a yi daŋ ka yiŋ ŋɔ. Man a zisiri maa Di zuɣu a ni ti yina ti di niŋdi lala bini ŋɔ maa di di malila lahiʒibisi. Din chɛ ka n ti bɔhira maa. Di Maa zuɣu di yɛli ti ma shɛli yɛma. ka di bi dɔra a polo maa yɛn tiligi. A mi ni n yuwa pam n yuwa gari nyɛvili. Di zuɣu yɛli ma yɛmaŋli. Di chɛ ka a baaba kpɛna paali. Yɛli ma yɛmaŋli. A'a, Naawuni vii gbuni ŋɔ maa ka di chɛ ka o kpɛna paali. Bɔ niŋ o? Ti min o ʒila duu diri fiila ka o ti ku guui yina ti tira kaman dolo yina ti bɔhiri o yo yɛli ma yɛmaŋli. Di zuɣu yɛli ma. Bɛ yɛn ni su maŋ nyaɣisi ŋɔ maa, ya bi yɛn ni su maŋ nyaɣisa naali ti ma. N ŋɔ zuɣu ka yi yɛra ka a yɛn ni hali biɛɣulana o bi yina ti tiri a guriguri. Ka a kurikuri a guriguri a bi yɛn yina ti gbaya tira. To bia ti tiri ŋɔ bole bala ka a mi. Nyin gba zaa nyin nyɛ ninkurugu. Bɛ virigi o maa, puli ka o mali ŋɔ maa. Bɛ virigi o ŋɔ maa. A ŋuni n virigi o, Naawuni o zo ka bi yi ŋɔ ka bɛ virigiri o. Aa! O yi dan ka yi ŋɔ. Nira yi ni bia yoli m-bala o di kpɛra la, a daa bi yɛn ni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ ma. Man baŋ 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 n-daa ti tari ma, gbubi a bini. Ŋun gbubi o bini. Nyini! Ka yaɣa chana. Ma ŋɔ ka n kuli kpe yɛtɔɣa ŋɔ ni. Pa shee yɛn nyɛ ma. Ya ka chana. Shɛm ka chana. Lamina ti O ku lamina ka shee a ni bia ŋɔ yɛtɔɣa n ku kpɛri ni zuɣu n ku kpɛri ni A ku kpɛri zuɣu, a ku kpɛri puni biɛɣu ni, a ku kpɛri puni daa, a kpɛri puni. A ku kpɛri ni. O ku kpɛri puni ka ŋun kpɛri puni. Mani. Yili n-nyɛ yili yili ŋɔ yili. Gafara. Gafara. Kɔi. A nyɛla dahalali. A nyɛla dahalali. Wai! A di puya. A di puya. Naawuni ni bɔri shɛm bala. Yɛlima ti lan go gula gula gole niŋ. Bɔhi maa ma. Bɔhi yili lana. N daa gomi mi kuna n daa niŋla hijira mi paana. Yɛli yɛma yɛli yɛma din bɛ. A kurikuri muna n do duu o ti kabi yina o ni kabi yina n dolo yina ka ti nyɛla o tibimi zuŋɔ gari shɛm mi ka mi dolo n lihiri o. Ka tira yi bi bo paracetamol ti o ka mo n tooi tiri ka di nyɛla. O taɣimi ee. O taɣimi. N taɣi wula o tooni labila o nyaanga ka o nyaanga O tooni bi labi o nyaanga ka o nyaanga labi o tooni. O malila pua. A nya o nyiri vaɣu mini o tooni ŋɔ, o ŋmaai kɔri ʒee, lihim o. M mali bimbo o. O malila pua. Lihim o. Ai. Ka mi mi ka a ka yiŋ ŋɔ. Chɛra. A di puya. Eh? A kurikuri di kuli ni paali a din puya. La ilaha. Nyini ŋula ta pua. A malila pua. A mi ŋɔ niŋ ka zɔhi n dolo la. Zan luɣ yini yɛli. Nyini a malila pua. Zan luɣ yini yɛli. A bɛ a ni kpɛ ka bala kɔŋ. Nyini A bɛ yɛli. ŋula ta pua. Ŋula ta pua. O dima vi pam. Lɔya ŋuni. O mi ŋuni. Lɔya gbaɣinli. Hey! Foma, filan maa nuu kani. Filan daa yɛn virigami ka n vooi ka yihina duu o daa na virigi. A ni gba ʒiri po a nya a ni kpe ka bala. N bala ni daa nyɛ ka o Ma de o man bɔŋɔ n daa ku taɣi ba mi na hali ni yuŋ. Man bɔŋɔ n daa bela duu maa ni yaa. N daa be duu maa ni. Ka lɔya gbaɣinli wula ka bɛ niŋ hali ti zaŋ a ti pua. A yi nyɛla kurikuri. Ni bɛ ʒiri o mi. Bɛ ku zaŋ o niŋdi tahili ni. N vuri bo. A kurikuri a duu maa. Bia ŋun noli ŋmahi ka gabigu. Di zuɣu bia ŋɔ yirilim ŋɔ zaa maa ku kuri o maŋ Naw zo loya gbaɣali nam ni ku loya gbaɣali zuŋɔ shege nyɛma. Tuma nam tuma. N ba n ba n ba sango bihi ni. I bi ku loya gbaɣali ka kuwa bɔri maham. Bɛ ti kani niriba. Bɛ ti kani niriba ban yihimi nua. Mani n ba n ba man ka bi niŋ shɛm ŋɔ. La yila n ba a nyɛ bi niŋ shɛm maa. Kumba ye. Kumba. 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 Adam puya akurkuri. Adam puya akurkuri. Fulani. Adam puya Fulani. akurkuri. Fulani. Fulani. An mi an niŋ binshɛɣu ka n go ka chɛ n paɣa ka a mali paɣa maa ka na ti niŋdi a bin waha Wallahi n bi niŋ abin waha. An to fo Naawuni a bi niŋ a bin waha. Wallahi wallahi tallahi. A bi yɛli yɛlimaŋli ni yɛn kuami zuŋɔ ka a baŋ. Wallahi wallahi tallahi n daa zaŋ o kuli n yiŋ ŋuna. Bira bira yɛliya ni a zaŋ o kpɛ a duu. N bi ku zaŋ o kpɛ Naawuni ka pa ka zaŋ o kana ti n zaŋ o kpɛ. Naawuni zuɣu man man daa bi niŋ o. Kara n ba n ba n daa kana ti vooi yihi maa a daa bi niŋ binshɛɣu. Naawuni zuɣu man daa bi niŋ binshɛɣu. Ai zomi Naawuni ai ai n kuma an kun an kun an kuma ka n di wahala. Eh ma ma aba. To di ŋɔ din dee nyɛla nyin daa bi dee nyin daa bi niŋ binshɛɣu din ŋuna Naawuni n faai maa. Naawuni yuwa ka a sunki hali ka jiŋ zuɣu di daa nyɛla a di paagi o mi a di daa paagi o. Bɛ naan ti bɔhi a filaan tiŋ soli ka a tum li. Naawuni deemi suhigu. Ka a nina kul lihiri ka bɛ dɔɣimi pa a zuɣu. Naawuni deemi suhigu. A niŋ ti mo a kuma wula ka niŋ. 1 1 1 Ama is a fool. 2 2 2 John is a boy. 3 3 3 Ali is a boy. 4 4 4 Ama is a fool. 2 2 2 John is a fool. 3 3 3 Oh, nyin chaŋla koleji. A chaŋla koleji. A chaŋla koleji. Kamara a bɔri mahim. Kamara. Bumbo. A bɔri mahim. Bɔ ka bɔ an bɔha. A bɔ ka bi zu. A bɔri mahim. Kamara. Kamara a bɔri mahim. Kamara. Kamara a bɔri mahim. Kamara a bɔri mahim. Kamara. Kamara a bɔri mahim. Kamara. Kamara a bɔri mahim. Kamara a bɔri mahim. Kamara a bɔri mahim. Kamara a bɔri mahim. Mbazaida. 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 N shiri ku go. N ku go ka chɛ n paɣa. Ka lo gbaɣa ŋun na noli ni a bɔri mahim. Ka bi mali paɣa ŋɔ kpɛri ti niŋdi o a bin waha. N niŋla hali ti niŋ paɣa maa n ba zaɣa yuna. Ʒia nyɛ paɣa maa ni bɛ shɛm. Ya zaŋ suɣulo chɛ o yɛla ti. Nyin looya. N daa ti nyɛ ya ki ʒi laa bini maa ka n bɔhi wula. Ka n bɔhi wula ki yaa bɛ ni kpari dɔɣu ki zaŋ chani nyɔŋ ni ti kɔhi. Na wumma. N ba zaɣa ka yɛn ku sheje ka yɛn niŋdi ku. Ka yɛn ku sheje ku. Suɣulo. Adukuya chɛ o yɛla di o di darigu aw na bɛ o din pahi na di ku kuni ŋɔ ni yɛli ni ma zaɣa na ni chaŋ ti yɛli na aw na bɛ o. Naawuni zuɣu n ba zaɣa yuna a bi yɛli ni a yɛltɔɣa ŋɔ maa ka n yi ti ku bia ŋɔ n yihi ya nua i kuli yi kpe a bɔri ma n yin ka chana i ku yi kpe a bɔri ma n yin ka chani ŋɔ maa i ku yi kpe a bɔri ma n yin ka nyini o ya bina o bila nyini kulima ton sɔrɔ an y'o fi ni bi jama o kuwa yɔgɔ dole yɔgɔ dole dɔlin waha o dɔlin waha kulima o toma bin yɛrɛ yɛltɔɣa ki bi wumdi wumma ayo Ayi wula rasta wula n bɔla a bɔri maham shee hali ka so ti yɛlima ni di pa nyin ka nya n ti nya a bɔri Wula a bɔri maham a sirili yili zaa ka n bo n bo kom Ma mini n bala ka o be loto kpe ma buhi o bi yɛlima shɛli ka o be yaa loto kiosk kama ti nyɛ ka bi tahi saani ma ni buhi ya wuntaŋ saɣim ai kama ya yɛn kama ka ti di ai o bi lahi garim ka ti chaŋ ti cham nimaani ai rasta kaman je aman je Ayi tɔɣa pula bira bira doo n nyɛ ma ka di yuui pam ni bɔri shɛm yaa o baa ni a bɔri maham o baa o be loto kiosk ŋɔ ni loto kiosk a din kuli zaya ŋɔ o dila wuntaŋ saɣim Ti cham. garima ti cham Akurkuri. Adam puya akurkuri. Adam puya akurkuri. Adimpuya akurkuri. N doo n-nyɛ Adimpuya. A bɔri maa m-be bɛ? Man mini o m-bala pupuo ka o yɛn di saɣim bɛ kuli tahili mi na ka n yuli o yaa bɛ saɣim maa ka bɛ ka ti di. O chɛla suli niŋ ma gba. Ka di o biɛla? Yuo maa, a ni nya a ni nya o, ma man nya o. Subhanallahi wa bihamdihi. La ilaha illallah. N biɛri puya. A biɛla nya ŋɔ. N biɛri puya. Wai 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 Adimpuya. N po na ni ku bɔri ni ku zaŋ bini ŋɔ maa n ku chɛ a bɔri maa ŋɔ n ku chɛ sarisari o nyɛ shɛli din bɛ ka hali konta maa n po Naawuni. A bi mali zani ka ʒiya bɔhiri ma laa ka nyin ti chɛ ka laa takaha maa ti diri ma maa. Bɔla nyɛ lɛ a bi zo nimaani ni ŋmɛhi tapaɣu n-zaŋ niŋ ka o yɛn dula harifa la. Bɔ ka o zaya lala sheeje ka nyin kuma suli hali ka niriba maa ti niŋdi ma laa maa. A bɔri ma ŋuna n-chɛ o mi niŋ loto kiosk ni ka o faai zo n-ku kari o mi hali ti kpe bee n-ti sirigi dungu kuɣa ni polo maa ka ŋmaligi na ka kpe o. M bi nya daŋa. Nyama ʒiya kuro n ma ŋɔ duhi bia nyee. Ma n ma ni su bia bia ka ti duhiri o nyee. N sula bia ka duhiri o nyee. Din pahiri ma biɛrim. Di pahiri ma biɛrim. A nini ku lihi ka lihiri ka a labila shintɔŋ kuɣa n ni biɛɣu nyu zamzam kom. A ti nima ni tahi daŋ pam biɛri shɛli din na paai ma ŋɔ ka mali ma niŋ tilim ma ka a nya. Ka n duhiri a bia ŋun lihiri ka ka laati biili ŋɔ. Ai kaman kuwa su ai a chaŋ ka bi gbaagi a ba n zaŋ na tuma wuli ai a di ku sirigirila bia nyɛ dini nyɛ ya maa. To yɛlimaŋli ti ʒili ʒiini shɛli ŋɔ maa sokam zaa mi din ʒili ti dama ka bi Shɛja bihi ayi ŋɔ a bɔri maa mini gbaɣindi bi tuma ni ban ʒi ti ŋɔ maa di zuɣu ka naa ŋme moli ka sokam zaa laɣim ni ti vihi ba bɛ niriba ayi maa di zuɣu sachi sokam zaa laɣim ya Sachi nim bɔhaya yi niriba ayi maa ŋuni n zaŋ bia maa ti puu maa a bɔri ma lɔri gbaŋli kai di mali ya mɛri taba yan ya di ninni An shia shini maa in mali mɛri taba maa so n daa wuhiya yi niŋ shɛm hali ti durigu ka o ti niŋ baɣali maa Ba puli bee baɣali Puli. Bi fara a bi nya bin yɛri ka o go niŋdi o nyɛ kɔbiri maa ka o kpɛla sooja nyahigi maa n po hali ka jibi zuɣu n mina n bala maa naa zurimi n niŋdi niriba. To chɛya bia maa lee ba bia maa ŋun bahi ko bia Eh, nyɛ a kurikuri je ko yina ko di bɛla kpɛ na kurikuri oi to zo me naawuni ka pani naawuni yɛn bɔhaya yi niriba ayi ŋɔ maa nyɛmi o Kuma noli yi tɛnɛ jiri mɛti noli o zuɣuri bɛ ka gɔndili la. Kiba. Am nyɛ bin yɛri ka o yirigi o nyɛ kɔbiri maa ka bi yo polingi nyahigi maa an shashi n bina n bala. Am nyɛ bin yɛri ka o fuɣi noli niŋdi yɛltɔɣa shɛli. A zaŋli fila zuɣu maa nyɛ maa nyiri kɔɣu nyɛ maa nyiri kɔɣu sɔhiri shɛm. Kpaŋ ya suɣulo a yɛn dolo ŋmɛbu yaa a ŋmɛ kuo n ba wulana yɛli sachiya ni suhuri noli yɛlimi ni suhuri noli alaji saba n kuli ni o suhuri noli sachi Dagbaŋ bi ŋahi bi ŋahili yaa ni jiɣa lan bɛ yumaha lana nua bi niŋdi duɣu shɛli A nyɛ ʒirila mia, a yi luh o, a niŋla taŋkpaɣu puɣ o kpali, ka salo zaa nya. A nya bia ŋɔ yaa, pahiya suɣilo. Yi yɛn mali zɔnim ŋɔ kuhita, yi ŋme ŋ-ŋɔhigi ba yaa, ka bɛ kpi ka bia ŋɔ yaa, ka biliɛɣu maa ka ba. Di mini ʒiya saha ʒiɛman shɛli ŋɔ, paɣa yi lan dɔɣi bia ka o ka ba, di saha gbɛɣu n-nyɔɣi bia maa pahi kuŋ zuɣu maa. Di zuɣu sariki n suhira a nyɛ daadam yi zaŋ mahim me yili yaa ka zaŋ ʒiɛɣu pilli yaa a yi ku zaŋ taŋkpa gbuligu pili yili maa di tam ni wuntaŋ ni puhi wuntaŋ mi puhi a zaŋ mahim la me yili la din vuui bɛ o a ni zaŋ taŋkpa gbuligu pilli la ʒiɛɣu yi ʒe o ku ʒi taŋkpa gbuligu maa chaŋ to zuɣu ma ni mi shɛm yaa Man daa zaŋla bia maa zali zaashee. Di niŋ wula di niŋ wula, ti suhimmi ka ti Duuma Naawuni shee bia maa ni alaafee. Dagbaŋ mi ni kɔriŋ m-bi yiɣi bee gala m-bi vaagi. M ba wulana, ti ni ʒiya ʒaamani shɛli ŋɔ liɣiri lan bi yɔri farala samli, farala mi bi yɔri liɣiri lan samli. Nimbili yini lan mi bi kɔri piriŋkpana ni. N nyɛla m baɣibaɣibaɣi n-daa n-tari ma. Bia maa ni mali bushɛm man kpalim karitimi ni o deei Naawuni shii o ni alaafee. A ni yɛn puli bi ŋmɛri naŋgbankpɛm, yi yi ŋmɛ naŋgbankpɛm, bia maa gbaai dali, o yi ku yɛn luna o je ni bi chani sheegi n-nyu. Ŋun kuli zaŋ o ti puu maa, o yɛn dɔɣila o tatabo. O yɛn dɔɣila o tatabo. To amaa man karitimi ni Naawuni shii o. Bia lan yi deei o bia ka n zaŋ bia maa labisi nti zaŋ o ti o yidana. A bɔri ma na wumma na ka deegi a bia. Nyini a kurikuri saji. Soli tiba naasa. To. Saji. Alaji kutu o suhu noya. Bɛ mali yɛltɔɣ shɛŋa zaa kɔɣili ka bihigu maa. Bɔri lan bɔhi lala bɔri kpiri jɛra ŋɔ maa. Bɔri kpiri jɛrigu n-gbiri voli ka o nuu be di ni. A mi binshɛɣu din be di ni din yɛn baai maa. To bia ŋɔ maa, yi nini n-daa tiɣ o. Yi zaŋ o kuli yi yiŋa doo. Yi bukaata mali naai. Ka n bɔri ni m bɔhiya, bia ŋɔ maa mini baɣabaɣa ŋuni n-gari o kpee? Bɛ bɔhiriya. Bɛ bɔhira. A ka jam. A ka jam. Sheje yoli ŋɔ. Tibigi nya ka bia gbuni naɣibu. Sheege. Waya nyɛma alahi kuti yɛtɔɣa gbaŋ kpi mali maa damba dali naa wahi tabi nua bi tabiri saa wula ŋun bela tooni Dagbaŋ bɛ naa je ni nɔhi dima da chɛhili a bi lɔri ka waan zuma a shee a nya bia ŋɔ yaa eh kele ka o gba tɔhi A mi woligu ni piira ka kɔŋ yɛn ŋmaai maa. A ni zaŋ ma na ti zali salo ni ŋɔ, a yi bi maagi a ni, a yi bi maagi a ni, tɔhima wula ka di lee kana? Ii, bɛ bɛn su soli ti a. Alhaji Sawan Kudi, niŋ suɣulo. Bɛ niriba ayi ŋɔ ban mi ninvuɣ so ŋun daa niŋdi tafsiri maa, di zuɣu bɛn yɛn baŋ ŋun yɛn deei puli maa. A kurikuri, a kurikuri, tɔhima. Tɔɣisima di kabi o vuɣa pa so zuɣu. Tɔɣisiri zuŋɔ ka salinim baŋ ni n daa lahi. A bɔri maa mini a bɔri maa mini loya gbaɣinli. Bana niŋ bo. Ban zaŋ ma ti puuni. Wula ka bɛ niŋ zaŋ tabi wula ka bɛ niŋ zaŋ ti puuni. N daa chaŋla n ba kpana lan yaha ka n chaŋ ka kanna ka ka bɛ ʒi bɛ yiŋ sambani ka yɛn kana ka n kana ka bɛ ni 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 n yidana maa ni o zom chaŋ ti do Timpuni nim mali kpagɔra gooni n yɛli ma laa yɛltɔɣa maa. Ka daa lahi yɛltɔɣa maa ka bɛ daa yɛla ka a gurigi a maŋ zaŋ tiba ka bɛ ti niŋ a ka a ʒiya ka a nyiri vɔɣu polo bee ka bua nyiri vɔɣu maa. A lahi yɛlila ŋmɛ tapuɣa ka N daa ʒimi. Naa yiŋɔ maa pa soli suli pahi a zuɣu di zuɣu zaŋmi zilin shɛli a ni yɛn zaŋ tiba ka sokam baŋ din chaŋ ti lu shɛm ka sokam wurim. To n ba wulana man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ tiba bɛ niriba ayi ŋɔ maa loya gbaɣinli. O mini a bɔri mahim. Yɛlimaŋli ni bɛ zaŋ o kuli Naawuni yi ti o zuɣu suŋ ka o dɔɣi naa. M ba Saabo n-kuri yɛli ma ni o ni zaŋ bia maa, o ni daa alikauli kurili maa, o ni lahi o ti o yidana maa. O yɛli maa. Yɛltɔɣa maa ti baŋla di kpaashee maa.